Po jakim murzach się sam przekludział? Myśla, iże z kuli pogody. Albo z kuli tego, no nie wiem, tego łonego, tej całki magije. Mogesz to obejrzeć we filmach. Wiecie, chciał już iść na penzyjo, od tej takiej sorty roboty. Aby rozbyć dobrym hopkiem, familijnym. No, toż kupił srogo chałpa, przyjechał sam, dychnął trochę. Myślał, by dał ojcem, choćby wszystkie insze ojce. A moje dziecka bydą choćby te insze bajtle z TV. Graliby w futbal, siedzieli na słońcu, ale no, wiecie jak to jest.